espantapájaros. El canto de Verdi mejora cada día. Sí. ¡Oh! ¿Qué es eso? Es Tadeo haciendo todo ese ruido e interrumpiendo nuestra música. Pero, ¿y si es una alarma de incendios? La casa de Tadeo podría estar incendiándose. Es mi deber ayudar. Voy contigo. Tina para Tony y Tony para Tina. ¡Hay que apagar ese fuego ya! ¿Qué están haciendo? ¿Y tú qué haces, Tadeo? ¿Aprendiendo a tocar la batería? ¿La batería? No, estoy al borde del colapso. Una plaga de jardín ha estado robándose mis zanahorias y estoy tratando de espantarla. Oh, no. Pobres zanahorias. Creo que no estás asustándola como deberías, Tadeo. ¿Por qué no lo hacemos juntos? ¡Bum! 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 ¿Ah? ¡Te tengo! ¿Dónde está el pájaro? ¿Esa es tu plaga, Tadeo? Así es, Tony. Esa ave descarada. Pero, Tony, esa es nuestra amiga Verdi. ¡Ya basta! ¿Qué planeas hacer? Es un espantapájaros para las aves. Eso las ahuyentará. Ay, Tadeo, ¿en serio piensas hacer un espantapájaros tú mismo? Pues, ¿quién más va a hacerlo? Tienes suerte. Este es el mejor creador de espantapájaros del mundo. ¿De veras? ¡Qué bien! Porque ahora no tengo tiempo. Tony, hazme un espantapájaros muy aterrador. ¿Bien? Tengo todo bien pensado, Tony. Harás un espantapájaros poco aterrador a propósito para que Verdi no se asuste mucho. ¿Qué clase de espantapájaro será? Si no asusta. Tal vez no deberíamos hacer este espantapájaros. Dejémoslo así. No fue mi idea. Tú se lo prometiste a Tadeo y ahora él espera que lo haga. Haz lo que quieras, Tina, pero haré el espantapájaros. Ay, Tony, Verdi se irá volando. Y tiene tan lindo canto. Quizá podrías cultivar bananas en lugar de zanahorias, Tadeo. Prefiero las zanahorias. Y Tony le dará su merecido a ese pájaro. ¡Tony! ¡Bravo! ¿Ah? ¿Qué es eso? Es una casa para Verdi. ¡Fantástico! Mira, Tony. A Verdi le gusta. ¡Oh, vaya! Tony, no entendiste nada. Se suponía que íbamos a ahuyentar al ave, no a construirle una casa. No, tú no lo entendiste, Tadeo. No debemos ahuyentar a Verdi, solo moverla donde se sienta bien. Zanahorias para ti y un bello canto de ave para nosotros. Verdi es una cantante encantadora, ¿no crees, Tadeo? Encantadora. ¿Ah? ¿Oh? ¿Dónde está Verdi? ¡Vaya!